kona sem talar. Vekjum talar við Björgssoni sem segir okkur frá týnda bóanum. Hvenær týndist bóin? Í fyrra. Hvernig slapp bóin? Eitthvað er það hægt til höfðinu. Hvað eru margar útlunguleg eru fjókarsinu? Þrjá útlunguleg. Hvað heitir bóin? Bóin heitir Júlíana Arndís. Helmar tókaði alla á vellinu og hún skoraði með hælinu. Hvernig var tilfinningin þegar þú skoraði? Tilfinningin? Bara mjög góð. Þú skoraði á síðustu, síðustu mínútinu. Var það ekki erfitt? Sko, það kom mjög á óvart. En það var ekki gaman að vinna bikarinn. Jú, alveg ágætt.